tou bann Morisien ki zot ete depar lemond. Azordi, mo pou koz avek zot enn dram imin. Le 5 mars 1982, ti ena enn zenn om de 22 an ki apel Clifford Esther, ki ti viktim enn bavir polisier. Clifford ti retrouv li dan enn kanpman kot lapolis ti'nn rantre, e osi kot ena bann sertenn aksion ki'nn arive, ki mo explik zot. Clifford, se ti enn santer, se ti enn bon vivan, se ti enn pasione de lamizik. So lavi finn arete swit a sa bann evennman la. Ena boukou dimoun inn rod led li dan lepase, me malerezman, nou pa'nn reisi abouti. Azordi, mo pou explik zot so zistwar e mo pou fer enn apel a tou Morisien pou nou kapav ed li trouv laverite, parski zordi, li pe bizin al Privy Council pou li al konn laverite. Clifford Esther ti retrouv li dan enn kanpman a Rivière Noire, kan lapolis ti fer iripsion. Pandan sa intervansion la, ti ena enn polisie ki ti met enn revolver dan so labous. E ti ena enn kout bal ki ti'nn sorti. Bal la inn travers so labous. Malerezman, Clifford ena bann sekel. Me erezman pou Clifford, bal la pa finn tous so servo. Me azordi, li sibir bann paralizi parsiel. Li pa pe kapav trouve enn kote lizie e li artikile difisilman. Nou finn fer boukou resers atraver so avoka, Misie Erickson. Kamarad Eddy osi inn ed boukou, Eddy Sadien, pou rod so bann dosie. Me malerezman, tou tantativ inn res venn, parski so dosie inn finn disparet depi bann arsiv zidisier, depi bann arsiv de lapolis. Zordi, dapre so avoka, pou nou ena rekour a Privy Council, Clifford pou bizin enn montan anviron de 2 milion. Se seki finn deza blok li dan lepase, pou li kapav omwin zordi trouv laverite e osi ki lazistis fer. Nou bizin kapav azordi montre sa Lil Moris kot kapav ena enn lazistis pou ninport ki sitwayin. Azordi, ou zanfan kapav trouv ou dan plas Clifford, ek enn revolver dan so labous. Mo poz mwa lakestion, eski sete la lezitim defans ou met enn revolver dan labous enn dimoun? Ki bi ou ti met enn revolver dan labous enn dimoun? E kifer met revolver la dan labous sa dimoun la? Clifford ti enn dimoun san zistwar. Li pa ena kes lapolis, enn dimoun ki pa bwar. Kouma li'nn retrouv li dan sa sitiasion la? Seki mo pe dir zot zordi la, li kapav ariv ninport ki Morisien. Fode pa ki mwayin anpes nou gagn rekour a lazistis. Fode pa ki mwayin finansie anpes nou trouv laverite dan bann bavir lapolis. Wi, mo dir enn bavir, parski li pa lezitim defans ou met enn revolver dan labous enn dimoun. Morisien, esey konpran sa. Ferm to lizie 2 segonn. Imazinn enn revolver dan to labous, ki to resanti dan sa ler la, ki to bizin fer e ki to ti pou fer twa. Azordi, inn ariv ler pou nou trouv laverite. Mo fer enn apel a tou bann Morisien, zot kapav ed Clifford pou trouv sa laverite la. Nou pe refer inprim so bann liv e nou demann sak Morisien, si nou gagn 2000 Morisien aste enn liv pou Clifford sinbolikman a 1000 roupi pou zot konn so zistwar, li fini gagn so kas pou ki li al Privy Council. Morisien li solider, sirtou dan sa bann moman la, sirtou pou li konn laverite. Dimoun kapav ed Clifford dan ninport ki fason ki zot anvi. Ena dimoun kapav ed li direkteman o nivo bann kamarad ki alexteryer pou li gagn bann eberzman kan so case pou vini. Zot kapav ed li dan lot fason osi, si zot anvi ed li finansierman, ena so nimero kont. Me zot kapav ed li osi atraver enn liv. Liv so zistwar, liv ki linn pase, liv ki linn sibir, liv ki rakont ou listwar enn martir. Enn martir de enn bavir polisier. Sa se listwar de Clifford. Mo invit tou bann konpagni, pran enn liv pou zot anplwaye, pou ki Clifford kapav trouv laverite. E sirtou, pou ki sa anplwaye la, sa Morisien zordi la, li kapav konpran ziska ki kote nou sistem kapav ale. Mo pou apel Clifford pou li rakont ou enn ti bout lor so zistwar, pou zot dekouver kisannla Clifford Esther e ki li pe sibir azordi. Imazinn ou, enn dimoun, li ti ena 22 an, e azordi, apre anviron 41 an, li ankor pe amenn enn konba e ki li pankor trouv enn lazistis. Me inn ariv ler pou trouv enn lazistis pou Clifford. Finn ariv ler pou ki laverite triyonfe pou Clifford. Clifford pe soufer depi 41 an. So lafami pe soufer depi 41 an. E pa azordi ki Clifford pa gagn lavenir demin. Azordi, a laz de 63 an, ki pe rezerv li e li finn afekte 40 an so lavi. Eski pou ena lazistis? Eski pou ena laverite pou triyonfe? Mo'nn touzour lager pou bann koz kot laverite bizin prime, mo pou touzour fer li. Mo invit Clifford rezwenn mwa, li kapav koz de mo, li explik li, e osi si so madam osi anvi koz enn tipe, mo pena problem. Me zis ki li inportan ki nou konpran. Clifford benefisie osi soutien boukou kamarad, kouma Ivan Bibi, Alain Malherbe, Ingrid, Juan Maurice. Nou ena bann lezot kamarad osi ki pe donn li koudme. E mo apel osi tou bann kamarad ki nou kone, tou Morisien e sirtou tou bann dimoun de ker. Tou bann dimoun ki ena sa konviksion de limin e le sans de limanis. Anou ed Clifford trouv enn laverite e enn lazistis. Mo invit Clifford rezwenn nou pou zot kapav trouv Clifford e mo les li rakont enn parti so zistwar. Parski ena kiksoz ki mwa, mo pa kapav rakont zot, mo prefer les li rakont enn parti so veki. Bonzour, tou bann zournalis, tou bann dimoun radio e tou lemond. Mwa, Clifford Esther, mo enn viktim de Leta depi 41 an. Enn red de lapolis ki mo dir li enn red kriminel, tu es ma personne. Mo gagn de kout kros revolver lor mo latet e enn kout bal dan mo labous. Mo rapel, ler mo ti tipti, mo ti abit Lari Lape, Port-Louis. Mo mama ti ena enn tabasi. Mo papa ti Langleter. Mo ti ena enn tonton ki apel Silvio Esther, hein. Li abit Trèfle mintnan. Aster la, mo rakont mo aksidan. E mo aksidan, Margaret lev mwa kapav ver 5 er dimatin. Li dir mwa koumsa, ena dimoun pe tap lafenet. Mo leve, mo gete, mo trouv Lebon, Serzan Lebon. E mo dir atann, mo dir atann, Mo pas, mo sort lor mwa, mo gete. Lerla Margaret pas so parey lor li. Mo gete, e mo trouv enn red, enn red. Lerla mo ouver. Lerla Margaret pas devan mwa, ouver laport. Lerla bann gard rantre, pouse rantre. E anviron, pa kone konbien gard, bon, boukou, boukou gard. Lerla, zot pe ale, zot pe ale, mo regar lor Margaret. E lerla mo vwazin, ti enn gard, vinn koze ek mwa. Apre, bann gard la pous mwa, pous mwa. Mo mars aryer. Lerla mo trouv Patrick Aqua sot dan kabine. Patrick Aqua, boukou sa. Lerla bann gard la, de trwa gard vini deryer mwa, ayla, ayla, ayla Sinwa la. Aster la mo gagn twa. Lerla li demann li sipa li konn kondwir. Lerla li gagn koudpwin dan so lazou la. Tonbe, li releve, e mayo lor li. Lerla li dir, les, li abiye. Lerla, bann la kondir dan so lasam. Lerla bann gard la pous mwa ankor, pous mwa. Mo vinn dan koulwar. Letan Patrick Aqua sorti, donk mwa, gard aret mwa, mo vinn fer. Lerla li pe pase, mo la. Lerla mo dir bann gard la, ki arive? Lerla mo trouv Lebon, Lebon li vinn ek mwa, Serzan Lebon. Lerla li dir mwa, Silvio kote? Mo dir, Silvio, mo panse mo tonton, mo tonton, mo panse mo tonton. Lerla li lev so fizi, mo bes mo latet, instinktivman, mo gagn de kout la, la, la. Mo tap epi ray, mo tonbe, mo tonbe. Lerla mo santi enn zafer dan labous, enn zafer metalik dan labous. Samem tou. Samem tou, mo rapel. Seki Clifford pe rod dir zot, kan linn leve, bal la finn travers so labous, inn ale. Koinsidans ou pa, tou temwin ki ti sipoze dan sa kes Clifford la, tou inn parti sibitman e tou inn trouv zot aletranze e ki pa'nn gagn bann temwin ki inn vinn dan so kes. Me erezman, bien dezane, ena bann dimoun ki inn vinn temwagne atraver enn video, kouma Patrick Aqua. E sa bann mem dimoun dispoze azordi pou rerakont zistwar la, kouma sa finn pase. Le ka de Clifford, mo pa krwar ki se enn ka izole. Mo rapel osi defwa, momem mo'nn met a la limier bann britalite de sertenn inite. Otan ki mo rapel, mo kone osi ti ena enn ka similer ti pase Bambou lor enn red. Ki vedir, ena boukou dimoun osi kapav pe sibir bann inzistis, me ki pena rekour zordi. Ki pena rekour pou al trouv enn laverite. Ki pena rekour e lemwayin pou fer fas Privy Council. Mo fer enn apel ankor a bann Morisien. Anou ed Clifford ek so fami gagn lazistis. Mo'nn dir zot plizier fason zot kapav ed li. Zot kapav ed li direkteman. Me osi, mo invit bann Morisien, atraver enn nimero de telefonn ki zot pou trouve, zot kapav sponsoriz enn liv, Listwar de Clifford, ki a 1000 roupi. Nou pe fer sa eksepsionelman, parski li pe bizin al Privy Council, e se enn mwayin osi pou ki zot kapav konn so zistwar e kontribie dan sa konba la. Mo remersie tou Morisien, mo remersie tou dimoun ki ena sa sans de limanism, e mo remersie tou sa Morisien la ki aswafe de zistis ki aswafe de verite, kont enn sistem ki tou nou trouv li de pli an pli inn anpire, kont enn sistem ki azordi demann enn gran sanzman. Nou dakor pou lazistis, me nou pa dakor ar linzistis. Mersi boukou. Ki fer aster? Pourquoi maintenant? Ki fer mintnan? Parski Clifford, so dernie rekour, linn tap plizier laport, me ena anviron enn mwa, Clifford inn apros mwa. Li dir mwa, linn explik mwa so zistwar, li dir mwa kouma kapav ed li. Li dir mwa ed li. Li met mwa an kontak avek so bann avoka ki mo'nn al zwenn, ki mo'nn al konpran so dosie, e ki osi avek enn sertenn akor avek so bann avoka, ki mo la devan zot azordi. Parski mo'nn amenn touzour enn konba kan il s'agit de la britalite polisier e kont bann bavir polisier. Mo dir bann bavir e bann britalite di sistem. Parski Clifford, se pa enn ka izole, se ena boukou ka ki nou trouve, ena boukou ka osi ki dimoun petet pa'nn vinn devwale, petet pa'nn vinn dir de per de reprezay. Me Clifford inn vinn ver mwa enn mwa de sela anviron, e mo'nn dir li kot kapav ed li, mo pou ed li. Parski mo konba li touzour pou lazistis e pou laverite. Si petet Clifford ti apros mwa avan, mo ti pou fer li avan, me linn apros mwa, ena anviron enn mwa, e mo'nn dir li wi, mo pou ed li kot mo kapav ed li, kouma mo'nn fer pou tou bann Morisien. Ki fer Lakour Siprem a Moris avan al parle? Nou'nn deza al Lakour Siprem, mo, par rapor a so avoka, si zot inn dir mwa, zot inn deza al o nivo bann ka, me vi ki so bann temwin pa ti la, kes la ti'nn tonbe par rapor pa ti ena bann temwagnaz ki bizin. Me bann dimoun la, kouma mo dir ou, koinsidans ou pa, me apre seki inn ariv Clifford, zot tou inn kit pei, inn ale. Donk, ki ve dir pa ti mank sa morso puzzle pou kapav zordi dedomaz Clifford, ant gime. Il est vrai, pa pou kapav ranplas seki li finn perdi, me omwin kapav ed li pou terminn le reste de so zour konvenableman. Konvenableman, ki mo pe rod dir par la, ki lazistis li triyonfe, ki omwin indemniz li pou seki linn sibir. 41 an enn personn pe sibir, imazinn ou, enn bavir, mo dir li ankor enn bavir parski ki fer, ena enn fizi ki'nn pwinte dan ou labous, li pa kapav otreman. The rules of force pa'nn pran konsiderasion, e sirtou ki Clifford pa ti arme dan sa ler la. Li inportan ki nou konpran lesoz. Me mo konpran lazistis osi. Petet li ti mank enn sertenn eleman. Me apre, kan tou sa bann eleman la inn vini, kan mo'nn koz avek so bann avoka, zot dir mwa, "Bruno, wi, li posib, nou bizin fer li enn tipe kouma dan kes Amicale, ki nou demann enn liv par Privy Council, me li pou kout enn som." Li dir mwa, parski to kone, bann la pran par ler tan, bizin travay dosie, e so dosie enn gro dosie. Me kan nou koumans al rode mintnan, dan arsiv pena so dosie. Se pou sa ki nou pe demann enn reouvertir osi de lanket avek bann personn ki la konserne. E osi, si bizin Privy Council, pou bizin ale, parski se sel rekour ki so bann avoka inn dir mwa. E kouma mo'nn dir zot, tan ki mwa mo ena lemwayin, mo santi mo kapav fer kiksoz, aport enn apor pou ninport ki Morisien ki sibir enn inzistis ou ki et oprime, mo pou fer li. Si bizin remie siel e ter pou enn dimoun, mo pou fer li. E mo pou touzour tenir a sa konviksion la. Lasom ou serse, konbien, ki som ape zot pe rod pou kontribie? Bon, non, so, pardon? Ki montan pou fer tou? Bon, seki so bann avoka inn dir mwa, li pou tourn anviron ant 1.8 a 2 milion. Seki so bann avoka inn dir mwa. Donk, se pou sa ki nou pe dir omwin, si 2000 Morisien pran enn liv a 1000 roupi, omwin nou kapav fini kone, nou kapav vinn fini omwin al laba pou Clifford. Me mintnan, si ena bann lezot Morisien osi anvi ed li otreman, atraver bann asosiasion, il n'y a pas de problème. Tout ed, li bienveni pou ki Clifford, omwin li trouv laverite, e omwin Morisien li trouv enn lazistis dan tou seki inn arive. Le sergent Lebon ki pwinte di dwa, mo, si mo memwar pa fer mwa defo, li ti fini disipi sa boug la. Mwa osi, mo rapel, mo panse. Mo panse limem, me mo pa ale alazard, mwa. Kan Misie Esther ti blese par bal, ki ti mete dan dosie lopital? Zot amenn li lopital pou so tretman. Me dosie la inn disparet, sa ki nou pe rode. Dosie lopital inn disparet? Pa dosie, mo rod dosie o nivo lapolis, lanket. Me o nivo lopital, mo pena dosie la an me. Parski ti Western Division, sa? Ti Western Division. Me mo, si mo pa tronpe, si se mem Lebon ki ti al, ki dan rezion Moka, apre mo pa kone si sir, mo touzour, mo pa kone si pa limem. Me mo pa ale tro azardman, mo pe dir apepre la, hein. Ti fini disipi. Donk, se sa ki azordi, nou, nou pe dir omwin ki nou bizin trouv laverite. Eski si ena bann Morisien ki ti deza temwagn sa ka la, pou enn kiksoz, ou apel zot pou vinn donn plis? Me bann Morisien pa ti la. Bann Morisien ki ti dan sa kes la, ena inn bouze, ena an Amerik, ena inn bouze lexteryer. Donk, se sa kestion ki mo poz mwa. Eski se enn kouinsidans ki zis apre ki tou so bann temwin depi a Moris? E tou polisie ki ti prezan sa zour la, zot ti donn statement, ti pran statement ar zot? Mo panse trwa kar ti pran statement. Ena bann explike, mem ti ena enn dog handler, si mo pa tronpe, sa zour la. Ti ena enn misie Vitry osi, ki ti ena enn polisie. Donk, inn ariv ler nou trouv laverite dan sertenn zafer. Ou gagn drwa doter pou reedit le liv, parski mo krwar se Eddy Hudson ki... Non, se pou sa ki mo dir Clifford, nou, mo la pou ed li antan ki enn platform, me mo dir li ki avek Sedley Hasson, parski konba de Clifford, li bien pli inportan de tou seki ena deryer. Donk, deal ar li direkteman, gete kouma nou kapav inprim le liv, parski a la fin de la zourne, se Clifford ki bizin sorti gagnan de sa par rapor a so kes a Privy Council. Donk, li inportan, mwa, mo fek dir li, mo dir li kouma reynion termine, met an kontak, e mo dir li osi, get sa inprimer ki ti fer so liv avan la, get Sedley Hasson, si zot kapav fer li, parski fer li dan enn fason, kouma nou pe dir, pou di kote imin, mem si ena minimum cost, nou kapav pey minimum cost la, me selman li bizin gagn tou bann otorizasion ki bizin pou nou kapav dan sa direksion. Eski si ena bann dot bann Morisien ki sibir bann inzistis ou bann britalite polisier parey, kapav kontakte ou pou ki zot, ou kapav epol zot? Mo konba li touzour la. Mo konba zame inn arete. Me ena dimoun ankor pe kontakte mwa, mo pe kanaliz zot ver serten bann avoka. Nou mem, nou ena bann avoka osi ki donn nou koudme. Kouma mo dir, ena Kavi Veria, ena osi Nilkant Delou, nou ena Shakil Mohamed, nou ena osi bann lezot kamarad ki la, ki prezan. Nou ena Ruben Mooroongapillay osi ki donn nou bann konsey, ki nou diriz osi bann dimoun ver zot. Donk, ki vedir nou konba, li kontigne, li. Petet zot kapav pa trouv li, me ena enn gro konba ki pe fer deryer. Ena boukou ka ki nou osi nou refere avek bann avoka e ki pou al ankour. Si zot ena lezot kestion lor sa vole la. Good. Savedir, vole kler, nou termine avek vole Clifford. Mersi boukou. Aster, si zot ena kestion, zot anvi poz mwa, mo pena problem. Par rapor a lasaz de sa lapartman pou le speaker la, ki lapozision de One Moris pou enn proze ki, bon, pou minis de Finans, pou 30 milion, ki inpe zot lavi? Eski enn, lakestion li kler, eski enn speaker bizin enn rezidans ofisiel? Kestion mo poz mwa aster. Eski speaker la deza pe benefisie enn allowance pou bann lakaz kot li pe reste? Donk, si ou pe deza pe benefisie enn allowance, be mo va kestion ki itilite enn lakaz apre. Eski pou gagn enn lakaz e pou gagn enn lot allowance ki degize dan enn lot fason? Ou kone Moris, ena enn gro problem. Mo pe ekrir dan mo bann zafer, mwa. Ou kone, mo panse sa ki ou pe rod enn tipe. Nou ena enn fason, par exanp, sinp, nou pey entertainment allowance. Ou kone sa vedir entertainment? Ou pey zis tou. Pou ki bann dimoun la diverti, fer seki ena pou fer. Aster imazine ki ou kapav fer an term de divertisman. E ki Morisien la pe peye pou sa depite la ki li kapav al fer. Se ou kas sa. Si li al bwar enn wiski, se ou ki pe peye. Si li pe fer otre soz, se ou mem ki pe peye dan sa entertainment fees la. E sa, li inportan konpran. Mo poz mwa lakestion, eski enn depite ki gagn saler inportan, non, me enn depite, apre enn speaker ki gagn saler osi inportan, eski li vreman li bizin enn entertainment allowance? Kisannla li bizin entertain koumsa? Sa mo kestion. Mersi boukou. Onorab, ou ti enn video kouran lasemenn, kot ou ti mansione ki One Moris pa pou beki okenn zot parti politik, me plito enn partner. Eski finn ena bann pourparle, bann negosiasion ki ankour avek bann parti politik, parlmanter ou extra-parlmanter, a se stad la? Bon, konversasion la, so kouma mo trouve, mo gagn li. Mo zwenn plizier personn dan bann mainstream. Mo zwenn osi bann dimoun dan extra-parlmanter. Ou kone, Moris, nou ena enn tandans ki nou bizin kase, sistem de bekiy. Ki vedir, si nou mem nou pran nou kouma enn bekiy, ki vedir nou fini soumet nou a kiksoz. Eski sa Morisien la, li anvi trouv enn depite soumi ou enn depite afirme? Eski sa Morisien la, li anvi trouv li dan sa lespri de soumision la, e se parski nou pe sibir zordi. Si ti ena bann partner dan kiksoz, enn partner li vini kapav tap lame, li dir, "Mo pa dakor, mo fer sa, mo fer tel, tel zafer." Me kan ou dan enn sistem de bekiy, be seki mazorite la, li dir ou bizin abide. Nou pa pe trouv sa zordi dan gouvernman la. Nou pa'nn trouv li isi dan lepase. Mwa, mo dir, li inportan ki li konpran. Nou, dan One Moris, nou pa pou le bekiy de ki ke se swa. Nou pou enn partner si bezwin. Ki vedir enn partner, dir enn partaz dide, vedir le respe komin, e ki vedir enn vizion dan mem direksion. Enn bekiy ki vedir, seki mo dir ou, ou fer sem. Me Bruno Lorette zame pou enn bekiy. One Moris zame pou enn bekiy. Parski nou krwar dan partaz dide. Parski nul n'a la connaissance absolue. Si nou bizin enn vizion, nou pa kapav pran vizion enn sel dimoun, enn sel group. Nou bizin kapav konn diferan personn, diferan, mo pran enn exanp, personn, enn exanp, diferan kous sosial. Petet realite sa personn ki ena lemwayin la, avek realite sa dimoun ki pena manze pou donn so zanfan al lekol la, li pa parey. Me si mo vinn dan enn stad de soumision, enn stad de bekiy, be seki dimoun mazorite la dir mwa, mo bizin aksepte. Si dir mwa, to nek avek, get sa dimoun ki eze la, bliye sa dimoun ki dan lebezwin, oprime la, mo bizin dakor. Me si mo dan enn stad de partner, mo dir, to nek avek, mo pa dakor ar to lide, parski sa dimoun ki ena la, otan ki sa dimoun ki pena la, zot bizin kapav benefisie mem zafer. Se la ki pei la pou sanze, se la ki nou direksion pou sanze. Be enn partner avek konbien tiket sa? Pardon? Si ou gagn de, ou plis enn bekiy pou enn partner, ou bizin gagn mwin. Mo'nn deza gagn trwa ou kat. Mo'nn dir non. Parski nou ena enn lekip ki nou mem, nou kapav tir bien plis ki sa. Lobzektif, se kwa? Nou lobzektif, se sanzman di pei, sanzman di sistem e sirtou sanzman de mindset bann dimoun. Mo ti dir mwa, sa sanzman sa pei la, li pou pas par enn revolision mantal, li pas par enn revolision dide, li pas par enn revolision dopinion. Me selman, nou tou bizin kapav dan konverz dan mem direksion avek enn sel vizion pou sa pei la. Nou trouv Lavenir inpe boukou parti, nou tann Madam Delot ki retourne dan People Power osi. Kouma zot pe trouv sa, etan done zot inpe dan lamem sitiasion, zot enn parti politik emerzan? Mo invit zot kontigne. Mwa, li inportan. Savedir la divizion de lopozision. Non, mo pa pe koz la divizion, mwa. Mo pe koz la demokrasi. Li inportan ki sak dimoun kapav ena so lide, vinn partaz so lide e vinn exprim li. La divizion de lopozision, ou trouv divizion de lopozision? Mo pa ankor trouv sa. Lopozision, zordi ki lopozision? Se bann Morisien. Mo trouv sak sitwayin. Mo pa trouv ena divizion dan Morisien, mo trouv tou dimoun pe get mem direksion. Direksion ki pe gete, ena anvi enn sanzman di rezim. Ke se swa le parti politik, ke se swa le sitwayin. Lefe ki ou avek Misie Sir Singh aktielman an liberte kondisionel, eski sa pa zwe inpe kont zot dan enn evantiel eleksion ki pe vini dan sertin mwa, dan kelke mwa? Mo pou kler e net avek ou. Mo met enn kes, li 4 mwa, inn gagn 1 an, kont Leela Devi Dookun, kont Pravind Jugnauth, kont Yogida Sawmynaden. Me mo osi mo met enn kes kont zot. Me ziska ler zordi, li ka ki'nn fer? Nanye, e mo met dokiman alapwi. Kot ena mansion lantre dan Christian Papers, 1 milion akote. Mo met kes money laundering and violation of FIAMLA. Kot ete zordi? Donk, mo pa koupab, mo redir mo inosan, e mo reafirme ki'nn met sa dan mo box. Dayer, fode pa oubliye, atraver enn audio, pa Bruno Lorette ki'nn dir sa, ni pa bann zournalis ki'nn dir sa, me se enn inspekter de polis ki'nn vinn dir ki pe deroule. E kifer inn fer li? Parski Bruno, li vinn enn opozan, petet tro boukou dosie kont sa gouvernman la. Li osi kler e net ki sa. Mo kes, mo ena konfians dan lazistis divinn, e mo sir osi, Sherry Singh osi parey, li ena konfians dan lazistis divinn, e ki nou de case pou fer, e ki nou toulede, mo sir, ki nou pou trouv seki nou bizin trouve. An se moman, ena lopozision parlimanter, donk Pres Paris, MSD, ki fer bann sorti piblik, bann kongre, ena bann manm di gouvernman ki bien prezan lor bann terin. Ki laktivite One Moris ena an se moman par rapor a sa bann... Si ou trouv nou, tou le semenn nou pe fer bann reynion. Dimans dernie, mo ti Pointe-aux-Piments. Samdi, mo ena enn gro reynion ankor samdi avek nou bann manm, nou bann delege, nou bann dimoun. Ou ena de tip de travay ki nou fer. Mwa, mo enn personn de proksimite. Mo kontan relasion imenn, mo kontan bann reynion de kartie, parski tou dimoun kapav poz mwa kestion ki bizin e mo rann zot repons ki bizin. Me eski ou dan bann gran miting, dimoun kapav poz ou kestion, ou rann repons? Ouswa ou vinn dir seki ou anvi? Mwa, mo pa anvi dir seki mo anvi, mwa. Mo anvi Morisien poz mwa kestion, mo reponn li, mo get kare kare, mo reponn li. Kan mo'nn sorti dan sa reynion de kartie la, swa Morisien la, li 100% dakor, e kan mo travers sa laport la, li, li pena okenn dout dan seki mo'nn dir. Mo pa pe kritik Lalians. Sakenn ena so fason de fer lesoz. Lalians Opozision, inn anvi montre enn show of force, ki ok. Me enn show of force osi, fode enn gro travay di terin. Alafin de lazourne, ki al vote? Se bann dimoun dan kartie la. Mwa, li inportan ki zot konpran avek One Moris. Ena 50% dimoun ki pa retrouv li partou. Me si nou resi konvink sa 40% dimoun la ladan, be si enn gouvernman pa'nn fini fer. Kan nou kone dernie gouvernman inn ed avek 37%. Sa ki Morisien bizin kalkile azordi, akoz sa ki mo dir revolision de mindset avek tou bann zafer. Nou trouv li dan bann diferan manifestasion ki nou fer. Mo lor semin, mo santi li. Ena dimoun pe poz kestion. Ena dimoun dir koumsa, be kifer ou pa asosie ou avek tel dimoun, kifer ou pa asosie ou avek tel parti. Me pou nou, li tro to. Parski mwa, mo krwar dan lakonstriksion. Si ou pa anvi vinn enn bekiy dan enn parti politik, ou bizin konstrir e ou bizin kapav ena enn vizion e ou bizin solid. Zordi, mo kapav dir ou ki nou solid, se pou sa ki mo'nn dir ou zordi, nou pa pou bekiy de personn a One Moris. Swa nou enn partner, parski nou tou ena enn sel obzektif, lavenir sa pei la, swa nou kapav fer enn deal, nou koze avan enn eleksion, me nanye pa deranz nou ki nou koze osi apre eleksion. Sa osi pa deranz nou, parski kot nou ete, One Moris, nou sir nou pou dan sa winning team la, parski nou sir omwin nou, sa 40% Morisien la, nou pou amenn zot kot bizin amene. E si bizin diskite, kouma mo dir, akoz sa mo dir, mo pena okenn problem travay avek lopozision, mo pena okenn problem travay avek bann kamarad extra-parlimanter, anfin, sertin dimwin. Me mo pena okenn problem travay tousel osi. Parski nou'nn fini a One Moris, kot nou lafors isi. Akoz samem ki zordi, mo pa pe azarde e mo pe afirme osi ki nou kapav travay tousel. Parski le sanzman, nou pou aport li. Ke se swa avan enn eleksion, nou parti prenant di sanzman, ke se swa apre enn eleksion osi, nou parti prenant di sanzman di pei. Sa bann kamarad extra-parlimanter, li exclure le MPM pou ti ete ena enn an de sela. Anfin, ti fini kite enn an de sela. Non, mo koz enn bann kamarad, mo get, mo pran lexanp, mo zwenn José Moir, nou koze. Mo zwenn Roshi Bhadain, nou koze. Me, ou kone, dan tou zafer, ou bizin fer enn, dan lavi, enn kestion de swa dan lavi. Nou bizin fer enn swa, ankor enn fwa, mo dir ou, an fonksion dide, an fonksion de vizion. Si azordi, mo pran lexanp, ou pran kat lekip ki ena enn direksion diferan, be ki ou pe expect ki pei la pou prodwir? Akoz sa ki mo dir, nou bizin travay ek bann dimoun ki ena bann mem direksion, bann mem vizion e sirtou bann mem konviksion. Non, lalis la bien kourt. Pardon? Lalis la bien kourt. Mo pa konpran. Lalis, non. Ou kone sa, tank ou ena enn lalis restrin, li mie. Tank ou finn fer enn seleksion, li mie, parski fer enn, ou pa anbrouye dan seki ou ena pou dir, e seki ou ena pou fer, e deziem, ou met ou lenerzi kot bizin. Zordi, kot nou bizin konsantre nou lenerzi? Dan larekonstriksion di pei. Donk, li parey dan ninport ki zafer. Si mo'nn fini, mwa, redwir seki ena pou redwir, mo kone avek ki dimoun mo kapav travay de de kote, be swa la, li vinn fasil. Donk, lerla, ou fokis ou lenerzi kot pou bizin. Me se seki nou pe fer isi dan One Moris. Ki vedir nou kone kot nou ete, nou kone ki direksion ki nou pou pran, e nou kone ki destinasion nou pe ale. An politik, ena bann konsiderasion etnokastis. Eski One Moris pou sanz sa? Par exanp, dan nimero 3, nou kone ki kalite kandida bizin mete, dan nimero 1, ki kalite kandida bizin mete. Mo fek koz sa ar enn kamarad taler la. Les enn eleksion, nomination day. E mo dir ou, mo kapav rasir ou ki mo pou sanboul sa plan politik la. Ki nou a One Moris, nou pou vinn fer seki ena pou fer. Nou pou oze fer seki lezot pa'nn oze fer. Le changement commence par soi-même. La révolution d'idées, li vinn avek enn zimnastik despri. Toultan, ena dimoun dir, "Think outside the box." Dan One Moris, nou, nou tir box mem, nou. Konpran ki mo pe dir ou aster. Si zot pena lezot kestion, mo dir zot mersi boukou. E sirtou mersi a zot soutien pou Clifford Esther.